Wid d tid aɣ-d-ittwalin, azul wanṣuf yis-wen, s lferḥ d ameqqran ad d-mlaleɣ yid-wen i tmeddit n wass-a. Awal i tmeddit n wass-a ad t-id-nawi ɣef tawlayt neɣ ɣef la communication, inebgi lḥerma d Mass Lyazid Ɛabid. Lyazid Ɛabid i yettwassnen d yiwen n uneɣmas deg yiwen n uɣmis, abeɛda L'Hebdo n tmurt, ad nemmeslay fell-as, akken daɣen atik d yiwen n urgaz i iqeddcen aṭas deg umussu-agi adelsan, tura d aneɣlaf deg unabaḍ uɛḍil n tmurt n Leqbayel, yestekfel s temsalt i icudden ɣer taywalt daɣen atik, ɣef wayen i icudden daɣen atik ɣef teɣdemt neɣ la justice, akked izerfan n wemdan s umata. Mass Lyazid Ɛabid, azul fell-ak, wanṣuf yes-k. Azul a Kamal a gma, tanemmirt i kečč i d-inecden i tedwilt-agi-nni-inek taẓuri yak d imti, Art et Société. Wid i ɣ-d-ittmuqulen, tid i ɣ-d-ittmuqulen, azul fell-awen, azul fell-akent. Azul daɣen d aḥmayan i imeɣnasen n tlelli uɣref aqbayli. Ala, Mass Lyazid Ɛabid, uqbel kulci, d-nawi awal fell-ak i wakken ad k-issinen wid d tid aɣ-ttwalin akka lawan-a. Ẓer d akken kečč i yellan deffir, mačči weḥd-k, llan kra n yimdukal yid-k, i d-teslulem d yiwen weɣmis imi s-tsemmam L'Hebdo n tmurt. L'Hebdo n tmurt, niqal akken s-nniwen zzman, yewwi-d asirem aṭas n yemdanen, maca asirem-nni ur yeɛḍil ara, yeɣli. Ma tzemreḍ ad d-temmeslayeḍ ɣef tirmi, ɣef l'expérience-agi-nni n weɣmis L'Hebdo n tmurt i d-yeffɣen di temdint n Bgayet? Aɣmis L'Hebdo n tmurt, i d-yeffɣen akken i s-qqar di tmurt n Bgayet, aseggas n 99, 2000, yak nexdem-it yak d Mass Ɛellawa Rabḥi, ad sellmeɣ fell-as. L'expérience i d-newwi deg-s, ass-a ufiɣ-tt, nufa-tt. Aɣmis-agi-nni yella iteffeɣ-d s 20 tewriqin s tefransist, rebɛa s teqbaylit, ma din din kan neẓra rebɛa n tewriqin-nni n teqbaylit i yuɣalen akka mechurit akter n tidak-nni n tefransist. Aɣmis-agi-nni, lukan nettɛici di tmurt i ɣ-iqeblen, ilaq mazal yedder ahat al ass-a. Mi d acu kan, imiren, ulac wi ɣ-d-ifkan la pub bac akken ad nernu, ad nedder. Au contraire, d sabotage kan i xedmen. Yeɛni, zemreɣ ad k-d-iniɣ, à l'époque, mi ara ndemandi 10000 les exemplaires deg l'imprimerie-nni n Lezzayer, sin akkin i neẓra, alammi neḥbes, dayen nefcel, neɣli, i d-ndikuvri belli xeddmen-aɣ-d, ssufuɣen-d kter wayen i ndemandi. Par exemple, ndemandi 10000, ad ssuffɣen 15000 neɣ 20000. Ad zzenzen ayen i ndemanda nekni, wa ɣ-ddren ayen i ndemanda, ad d-inin aytma aɣmis-nwen-agi ur iḥ ara yak, ur t-qqaren ara medden, ddem terremt. Ad txeṣreḍ kan idrimen i yar tikkelt. Ɛla ḥsab-ik d akken tirmi am tinna, yella-d wugur di ddula, d akken ulac tallelt abeɛda ayen i icudden ɣer udellel, ɣer la publicité, xaṭer tinna i ttɛawint, s anisa i s-izmer ad isew uɣmis i wakken ad yaẓ ɣer zdat. I di le privé, ɛla ḥsab-ik, ɛawnen-ken, xaṭer niqal i tazwara, imdanen qublen-t s lferḥ, d aɣmis, yettmeslay-d, llant daxel-is aṭas isebtar s tutlayt n tmaziɣt, rebɛa, yettmeslay-d ɣef wayen i iḍerrun di tmurt. Le privé, est-ce que yefka-d afus n tallelt neɣ d widak ccḍen? Le privé yefka-d. Le privé yefka-d, mi d acu kan, mačči d ana ara iseddun aɣmis. Le privé acu ara d-yefk, les petits commerçants kan i nufa zdat-neɣ. Nufa ara yeɛni akka imeqqranen-agi, am Rebrab, neɣ am Glasure, neɣ ulac. Ur d-fkin ara, parce que widak-agi déjà, i wakken ad xedmen la publicité, ilaq ad ɛeddin s lḥukuma. Lḥukuma, après le dispatch. Mais les petits commerçants-nni ɛawnen-aɣ meskin. D'ailleurs, c'est grâce à eux i neṭṭef qrib akken sin iseggasen. Voilà. Sina tunageḍ, truḥeḍ ɣer tmurt n Lalman. Di Lalman tettidireḍ dinna. Acu kan, leqdic-inek yebda iɣiwel dinna, dinna tikkelt tesserseḍ ara ifassen-ik. Txelqeḍ yiwet n tidukla. Tidukla, Tadukli talmanit taqbaylit. Taqbaylit. Di leqdic-nwen, d acu d iswi n tidukla i txeddmem di tmurt n Lalman? Aṭas n Leqbayel i yellan? La, mačči aṭas, mais Leqbayel i yellan di tmurt n Lalman ẓewren, lhan. Donc, d tidet a Kamal, mi ruḥeɣ tmurt n Lalman, nessker-d tidukla talmanit taqbaylit, neɣ Amitié Allemagne-Kabylie, neɣ Deutsch-Kabylische Freundschaft. Usan-d akka yergazen ɣur-neɣ, nenna-d i Almaniyen d acu-ten Leqbayel-agi-nni, newwi-d Almaniyen yettwassnen am Mass Delius, seg yiwet l'association-nni qui sert de, c'est des conseillers auprès de l'ONU, f les peuples-agi-nni opprimés. Yehder-d, yemmeslay yak d Mass Ferḥat Mhenni, aselway n gouvernement-agi-nni-nneɣ. U mazal nettkemmil, tura nesɛa aṭas n yimdanen, nebɣa ad neɛreḍ l'écrivain Ṣenṣal. Ṣenṣal, Buɛlam Ṣenṣal, yefka-yaɣ-d l'ok-ines, ad t-id-nawi, ad yemmeslay. Yeɛni, Ilmaniyen s umata ssnen amezruy n Leqbayel, neɣ ahat tikwal d kenwi di leqdic-nwen tessefhamem-d akka i yimdanen? Ilmaniyen ẓran d acu d idles aqbayli, d idles amaziɣ, mais ur ḥussen ara, ur ẓran ara akka, yeɛni, exactement d acu yeḍran yid-sen. Nwan kan ttɛicen di tmurt n Lezzayer, tamurt n Lezzayer akken i tettban i leǧnas ɣer berra, ttqadaren izerfan n umdan, mi nekkni la s-neqqar ala, annect-agi-nni d lekdeb, parce que deg annar, mačči akken i d-qqaren i xeddmen, xeddmen ayen nniḍen. Leqdic-ik ikemmel, tuɣaleḍ d aneɣlaf deg unabaḍ uɛḍil n tmurt n Leqbayel, d aneɣlaf anida teskelfeḍ s temsalt n tawalt neɣ la communication, lakked teɣdemt, la justice, d izerfan n wemdan. Akken d-iseqsi walbeɛḍ, d acu d azal, d acu le rôle i ixeddem uneɣlaf deg unabaḍ uɛḍil? Le rôle n uneɣlaf deg unabaḍ uɛḍil aqbayli, iselḥay Mass Ferḥat Mhenni, uselway Mass Ferḥat Mhenni, meqqer. Taywalt, teẓriḍ timura, ur ttafet ara akka tamurt anda le rôle n taywalt toujours ad tafeḍ meqqer. Nesɛa iɣmisen, tessnem-ten, nesɛa atan nxeddem tura l'agence-agi n Isiwel, tjemmeɛ-d les informations iḍerrun yakk di tmurt n Yiqbayliyen, akken bac ad ten-dispatcher plus tard à la presse, à tous les professionnels de la presse yebɣan ad iẓer acu, même ahat BRTV, tezmer ad tas, ad tili abonnée ɣur-neɣ, ad ken-d-nekkaf au fur et à mesure, yakk d acu yeḍran di tmurt n Leqbayel. Nessaram ad nesɛu les radios. Ma yella ɛawneɣ-d Iqbayliyen, ahat ad nruḥ ad nreẓ lmur-agi, le silence i ɣ-iferqen yak d uɣref aqbayli, ad nesɛu tilivizyu, ad nesɛu tilivizyunat. Yeɛni d leqdic ẓẓaren-t medden yak sur le terrain, acu kan nxeddem tura. D acu, annect-agi, akken s-nini, d isenfar, c'est des projets, maca aseggas-agi deg wannar, d acu i yezmer ad yexdem uneɣlaf deg unabaḍ uɛḍil? Ad ma tcuddeḍ ɣer teɣdemt, ɣer la justice, d acu i yezmer ad yexdem? Acu yezmer ad yexdem? Atan akken i nella tura, nessefham-d, neqqar, nettarra-d awal i wid i d-iɣ-d-seqsayen d acu d leqdic-agi-nni unabaḍ uɛḍil aqbayli, nessefham-asen d acu nxeddem, nxeddem les communiqués, ttsuffɣen-d akken à chaque fois nemlal ad yili un communiqué s deffir. Radio, nekk ma nxeddem les radios ɣas akka tura deg l'internet, lameɛna aṭas yimdanen yettḥessisen, nesɛa isallen, yal ass n lḥedd f 8:30. Et puis ẓriɣ tura asenfar, bac ad yuɣal akken la réalité, ilaq aṭas n leqdic deffir. Uqbel ad d-inal, même tameṭṭut uqbel ad d-yeffeɣ uqcic-nni, llan tesɛa lechur d'incubation, de préparation, parce que anabaḍ yesɛa kan 7 chur, yeɛni, mazal. Non, bac akken wid tt-id-yettwalin akka lawan ad ẓren d acu n leqdic i ixeddem uneɣlaf deg unabaḍ uɛḍil. Ma ad neṭṭef ayen i txeddmeḍ keččini, d ayen i icudden ɣer la communication, la justice, les droits de l'homme. Les droits de l'homme, d aql-iken tettɛassam d akken yal tikkelt ma yili anida, ahat tamurt neɣ tamnaḍt, anida i d-yuli ara uqader uzref n umdan, ad d-tinim awal-nwen, neɣ amek i d-yili leqdic-nwen, ma d-nettmeslay ɣef teɣdemt, la justice, aseggas-agi-nni, d acu leqdic-nwen, est-ce qu'il y a, si tura theggam akka des projets, des formes de loi, neɣ amek ad d-nefni loi traditionnelle, amek i nezmer ad t-id-nappliquer, amek i nezmer ad nexdem l'organisation sociale di tmurt n Leqbayel, amek i tettwaxdam zik. Est-ce qu'il y a des projets dans ce sens-là, neɣ? Ih, kama tura meslayeɣ-d kan deg taywalt. Tura ayen iɛlan taɣdemt yak d iẓerfan n umdan, d amecwar nniḍen. Ayen iɛlan taɣdemt yak d iẓerfan n umdan, d'abord ad nebdu deg teɣdemt-agi-nni. Nekni nessutur i wakken ad nessiweḍ widak-agi nɣan ilemẓiyen-nni neɣ 127 yemmuten en 2001, ad ten-ssiwḍen ɣer la justice. Ad ssiwḍen ɣer la justice au niveau international, bac ad ẓren lemmer arrac-agi-nni d leḥqer kan yeḍran fell-aneɣ. Ad nẓer mi nɣan Meɛtub, ilaq ad d-iban mi nɣan Meɛtub-agi-nni. Mačči kan wihin d wihin akka kan deg igenni, ilaq-aɣ lxedma akkenni de profondeur, ad nẓer mi inɣan, ineqqen irgazen-agi nnineɣ. Ma yella d ayen iɛnan izerfan n umdan, tura s les moyens-agi. Smeḥ-ik, sawas lɛezza wala ma wali-k zad am tamant, kini walbeɛḍ amek, xaṭer wagi d asuter. Maca asuter, llan daɣen atik des processus, des procédures. d amek, asuter-agi kan akka, neɣ tesɛam ahat akka sinawina? Non, non, il y a des procédures précises, quand même. Il y a des procédures précises. Asmi ara thedreḍ yak d uvukaḍu akken, ad k-d-yini d acu ilaq ad s-tawid. D akken d acu les preuves ilaq ad s-tawid. Aql-aɣ nǧemmeɛ-d les preuves-agi-nni, mi ara k-d-iniɣ, presque aql-aɣ 80% nessewjed-d d ayen ilezmen i bac ad nɛeddi ɣer les actions-agi-nni. Alors, tenniḍ-d neqqar ad nemmeslay ɣef izerfan n wemdan, acu? Ih, izerfan n wemdan, ad k-d-iniɣ ass-a, s les moyens, s les nouveaux moyens de communication i yellan, ur yezmir ara yeḍrun ayen yeḍran, ayen i iɛeddan. Tura ayen yeḍran ilaq ad t-nẓer din. Wa ilaq yerna ad nẓer menhi yellan, menhi yeffren s deffir wannect-agi-nni. Alors, ad neqqim kan deg wayen i icudden ɣer taywalt, ɣer la communication, d akken ussan-agi yuzzel wawal d akken Mass Ferḥat Mhenni, i yellan d aselway unabaḍ uɛḍil n tmurt n Leqbayel, am akken bɣan ad s-addin ticerket i wakken ad yettwanɣa di Tunes. Yuzzel wawal, la wid i yessnen, wid ur nessin ara, d amek, d acu i yellan, xaṭer aseggas-agi nnan sin iberdan, la wid d-iqqaren d akken si laman i d-yekka lxuf d akken win d-icudden tamsalt-agi d amdan i yellan di l'entourage-nwen, la wid d-iqqaren d akken annect-agi-nni, c'est la manque de communication, ǧǧan imdanen, là où il y a manque de communication, c'est la rumeur qui gagne. Tura, win yebɣan ad yamen akken ad yamen. Mais nekni, on a communiqué sur ça. Yerna d tidet, Mass Aselway, il y avait cette tentative d'assassinat. Heureusement, yeqfez, d yiwen, yeɛni, yesɛan l'expérience aṭas. Iḥus, il a vérifié, yufa-d d ṣṣeḥ, yufa-d belli un traquenard akkenni qu'on lui réservait di Tunes. Tzemreḍ ad teḥkuḍ en détail bac akken wid tt-id-yettwalin akka lawan ad ẓren d acu ara k-d-ḥkuɣ a gma, tura annect-agi-nni kan seg laman. Ḥmed Umerri nessen yak acu yeḍran yid-s. Mass Aselway d argaz yettamnen, ma ad iruḥ wergaz akka ɣur-s, ur yesɛi ara, yeɛni, akka ad s-yini keččini, neɣ akka, neɣ akka, isell acu i s-d-qqaren imdanen, d lɛebd, d aqbayli, yumen-it, yefka-yas akkenni laman. Alammi d-ilḥeq wass, yenna-yas, a Mass Aselway, ilaq ad truḥeḍ ɣer Tunes, parce que dinna Tunes, ad tafeḍ lɛibad ara k-iqablen, ad tmeslayeḍ, ad k-tsel yak ddunit. Yenna-yas Mass Aselway, yenna-yas, ini-yi-d, ma ara d-qableɣ akkagi-nni, ayweq, anida. La veille akkenni qbel ad iruḥ, Est-ce qu'il a été chargé, neɣ il a proposé ? Ixeddem yak Mass Aselway, Donc, est-ce qu'il a été chargé par Mass Ferḥat Mhenni, neɣ weḥd-s i s-proposé ? Ala, ala Kamal, wagi-nni yenna-yas, innum yak-nni, yeɛni, s-proposé-d leḥwayeǧ i uselway. Imi taluft-agi-nni n Tunes, imi, donc aselway, Mass Ferḥat, il a vérifié. Il a vérifié des petits détails, akka kan, yenna-yas ad temlaleḍ yiwen yettwassen, c'est un grand artiste. Iruḥ, ad txedmeḍ kan akka Google, ulac. Ulac la isem-is. Après, yessawel ɣer winna, nnan-as, nekkni ur neẓri ara s wannect-a, yak. Après, yeɛni, d ayen ibanen. D ayen ibanen belli ma iruḥ ɣer Tunes, ad s-d-yeḍru kra. Yerna deg leɛnaya-k, amek ara truḥ tura akka ɣer Tunes? Lḥala yecban deg acu tella Tunes, la police-nni ulac-itt, d ayen ibanen. Après, bon, Mass Aselway, il a pris les décisions qui s'imposaient. Ɛla ḥsab-ik, d akken wass-agi ma d-nettmeslay, tura, am akken temderkal teswiɛt, imi ikad lama, ikad lxuf di, sdaxel n uxxam. I tura akka kan leḥwayeǧ-agi, akka i d amdan. Inabaḍen n ddunit ahat akka yik, i teḍru yid-sen. Teẓriḍ nekkni aql-aɣ dagi di Fransa, nxeddem-d le gouvernement-nni neɣ dagi di Fransa, lukan nufa ilaq mačči akka, ilaq kan iḍan, mais dagi-nni ilaq ad neqbel s wayen. Amdan-agi tessnem, teẓram-t, est-ce que tessawlem-as, truḥem-d i wakken ad testeqsim? Oui, oui, ma d agella, est-ce qu'il a avoué belli Amdan-agi-nni yessen-it Mass Aselway, yessawel-as-d, yenna-yas, sefhem-iyi-d. Yenna-as tura, ini-yi-d d acu d ccɣel-agi-nni, sefhem-iyi-d, ahat bac yeɛni ur k-ḍelmeɣ ara, yeɛni, ba mi d-yessefhem ulac. Iban yeɛni, dɣa yekker-d Mass Aselway, yenna-yas, Est-ce qu'il a avoué comme quoi yettwaceggeɛ-d? Amek akka, neɣ c'est une synthèse? Yenna, il peut pas avouer, a Kamal, yeɛni, yenna-yas, yenna-yas i Mass Aselway, bac ay ttini akka, ilaq ad k-iḍru wannect-a. Mi yeḍra-yas wannect-a, dayen. Ur tezmireḍ ara, non. Iban, a Kamal, d ayen ibanen. Ḥaca win, tura widak ur yebɣan ara ad yefhem, acu ara d-nini? Mačči d tamsalt, d tamsalt amdan-agi, xaṭer akka s-yenna winna n zzman, imi ara tafeḍ ɣef anwa ara tmeslayeḍ, ilaq ad t-tebɛeḍ, xaṭer amdan-agi-nni, ma d agla un plan i d-ihegga deffir wallaɣ-is, yettwaceggeɛ-d, anwa i t-id-iceggɛen, ilaq ad ifares umdan, ad inadi lxiḍ, ad iruḥ, ma d Yettwaceggeɛ-d, yenna-yas Mass Ferḥat, yenna-yas, ini-d acḥal i yeswa uqerruy-iw. Yenna-yas, amek akka, Mass Aselway, amek ara yi-d-tiniḍ akka? Yenna-yas, nniɣ-ak-d, ini-d acḥal. Bien sûr, ur s-d-yenni ara acḥal, yekker-d Ferḥat, yenna-yas, bon, tferq-aɣ ddunit-agi, adieu, et puis c'est tout. Mais ɛni jamais k-id-yini, oui, xedmeɣ akka, parce que d ayen iweɛren. Mais nniɣ-ak-d, mi ara txedmeḍ akkenni, ad teṭṭfeḍ les points-nni yiwen yiwen, yeɛni à 100%, iban belli c'est un traquenard i s-xedmen, i s-ssewjden i Ferḥat di Tunes. Voilà. Ad nuɣal dɣa nkemmel leqdic ɣef wayen i icudden ɣef taywalt, ɣef la communication en général. Ɛla ḥsab-ik aseggas-agi-nni, la communication ɣef taywalt temxalaf di temnaḍt ɣer tayeḍ, xaṭer la communication tikwal tettaṭṭaf en considération les réalités sociologiques n temnaḍt. Chaque forme, xas ulamma yiwet la communication i d-llan, mais les formes de communication mgaradent di temnaḍt ɣer tayeḍ. Kunwi, amek i txeddmem, amek i tettwaliḍ ɛla ḥsab-ik, kečč i yellan spécialiste de la communication, amek i tettwaliḍ aseggas-agi la communication gar-aneɣ, nekkni s Leqbayel? Les moyens, neɣ le Parlons de moyens, ttawilat banen, maca daɣen atik, la façon amek i Nekkni s Leqbayel, Kamel, amek ara k-d-iniɣ, ilaq ad nettmeslay gar-aneɣ. Ha, qqaren-d, c'est de la discussion que jaillit la lumière. Tura, ma tutlayt tella, nesɛa tutlayt taqbaylit. Les moyens, atan tella BRTV. Atan, aql-aɣ ɣer-s les moyens cwiṭ kan, mais on a quelques moyens, tella l'internet, tilifun atan baṭel, ad txedmeḍ radio internet, meslay, imdanen ttmeslayen en toute liberté. Donc, d wagi ẓra, et puis, ilaq ara nsetḥi d iman-nneɣ, ilaq ad d-nini ayen i ɣ-iqerḥen yak, ilaq ad t-id-yini yiwen. Ma d acu kan, ilaq s leqder, ilaq s leɛqel. Mačči kan waniɣ d-ikken ad k-d-yini kečč akka niɣ akka, et puis ad yiwet ad iɛeddi ad iruḥ, wi yak-iǧǧen, non. Widak yebɣan ad yemmeslay sérieusement, tẓerreḍ taswiɛt anda telḥeq tmurt n Leqbayel. Ah, c'est vraiment, tẓerreḍ acu yeḍran di ddunit, deg tmura-agi-nni, l'Afrique du Nord. Je pense tamurt n Leqbayel, c'est le moment anda ilaq ad tesbin iman-is, d acu-yaɣ, sinon iwwi-yaɣ wasif. Tura ma yella yeḍran deg Tunes, atan iḍerru di Maṣer, ad yeḍru di Lmerruk, ad yelḥeq ɣer Lezzayer, u nekkni toujours ad neddu akken deg lḥemla-nni, pour devenir victime d'une démocratie numérique. Je pense que ça, nekkni kan ara ixesren. Mais ma nenna-d seg tura, anda yella uqbayli ad d-yini, oui, nekki, la dictature-agi-nni bɣiɣ ad tt-id-sseɣliɣ daɣen, d acu kan, ha-t-an d acu-yi. Ilaq ad iliɣ deg tmurt-agi n Lezzayer, tugdut, d aqbayli, s lḥerma-nni-inu, s nnif-nni-inu, s leqder-nni-inu, d mmi yebɣa ad iɣer taqbaylit. Ur ttaseɣ ara s yisem n ddin, niɣ s yisem n tugdut, ad k-id-iniɣ ala, akka. La majorité tenna-d ad tɣer taɛrabt, ilaq ad tɣer taɛrabt. Annect-agi ur t-nqebbel ara, ur t-nqebbel ara. Mi d-newwi awal ɣef uselmed n tutlayt, leqdic n tutlayt, aseggas-agi-nni, ɛla ḥsab-ik, aseggas-a, lukan ad nerr tasertit di ṭṭerf, akken i walbeɛḍ tamnaḍt n tmurt n Leqbayel tenṭer deg waṭas n yeḥricen. D acu aseggas-a i ilaq ad yettwaxdem sur le terrain, deg wannar? Amek i ilaq ad d-dakkel, xas ad nekkes akk les sensibilités politiques deg uqerray-nneɣ, awi-d ukan ad nexdem leḥwayeǧ anida ara icudden, ara d-refden tamnaḍt. Ama d ayen i icudden ɣef xaṭer aseggas-agi-nni di tmurt n Leqbayel, aseqqamu n taddart, le comité de village, aṭas n tudrin imi iruḥ. Donc, am akken tura tudrin uɣalent mceqqent akk, ur d-yeqqim ara taddart akken s-yini win as lḥerma s leqder-is, xas ulamma d ayen i nessutur s waṭas. Ma nuɣal daɣen tikli flux sociaux keččmen s waṭas ɣer temnaḍt n Leqbayel, axaṭer ulac s deffir-s tamḥaddit, ma d-nawi awal ɣef la justice, ɣef leqwanen, zik-nni taddart tesɛa leqwanen, tesɛa isuḍaf, i tt-isiwa s wacu i tleḥḥu. Aseggas-agi, am akken kullec yettwacerreg. Ɛla ḥsab-ik, d amek i nezmer ad d-nebnu ula si lqaɛa, d akken deg wannar, ad nḥass am akken tettuɣal teqbaylit-nni ɣer wannar. Anabaḍ uɛdil aqbayli, déjà iqeddec deg ccɣel-agi-nni. Mi llant kra n leḥwayeǧ akken ilaq ad nettnissin. Ma nekni ur nezmir ara ad neddu ɣer zdat, ma ur numin ara belli nekni d aɣref akka am iɣerfan nniḍen. Tagi d tamezwarut. Après, ayen nniḍen, i yidles aqbayli, neẓra belli la base de la démocratie n tugdut d taddart. Donc, ilaq ad nerr la confiance-agi-ni i les comités de sages-agi-ni deg tudrin-nneɣ, s wakken ad ndémarrer seg la base, wa nleḥḥu ɣer zdat. Ur nezmir ara kan ad nessufeɣ tura, ad nesseɣli ayen ur yelli. Il faut toujours se référer i umezruy-nni-nneɣ. Alors, tura asteqsi, yesteqsi-k-id yumayna yiwen, ad d-ɛawdeɣ asteqsi, yenna-k d akken Yazid Ɛabid yettidir di Lalman, yeṭṭef ministre, d aneɣlaf la communication, taɣdemt, akked izerfan n wemdan i icudden ɣer tmurt n Leqbayel. Kenwi walbeɛḍ, est-ce que Yazid Ɛabid d win i yesɛan aḍar ɣer tmurt, yettmuqul acu i iḍerrun, neɣ aseggas-agi ttawilat isallen meqqrit, illa l'internet, illa tilifun, neɣ tettwaliḍ s wallen-ik, tettruḥuḍ tettwaliḍ, txeddmeḍ des constats? Lliɣ ttruḥuɣ tlata iberdan, sin iberdan i useggas, yal akken aseggas. Tura, aql-i di Lalman, aql-i di Fransa, mi akken ma la gma taswiɛt tbeddel. Tura lehdur-agi-nni llan kra yimdanen akka icudd kan dagi, dinna. Tura ddunit, qqaren tuɣal d avilaj, d taddart. D taddart, yerna d tidet, d taddart. Aql-i ma ad qqimeɣ deg uxxam, ad hedreɣ yak d yemma, niɣ yak d waytma, niɣ d tmeṭṭut-iw, niɣ s uytma, ad d-inint deg leɛnaya-k acu ara teččeḍ tagi-nni-s, ad tẓer d acu i d-ssewjdeɣ deg tmermiṭ-nni. Ẓriḍ? Yeɛni, u la communication baṭel. Tzemreḍ ad thedreḍ alamma teɛyiḍ, yak d yiwen, yak d yimdanen, yak d warrac-agi-nni yettedren di tmurt. Am akken telliḍ, ḥaca kan lfizik-nni-inek atan anda nniḍen. Mi yerna ass-a mačči kan Lalman niɣ tamurt teqreb, tzemreḍ ad tiliḍ deg l'Australie, tzemreḍ ad tiliḍ di Lkanada, le pôle Nord, le pôle Sud. Mi teẓriḍ en temps réel d acu i yeḍran deg umḍiq leflani. C'est ça, au fait, le plus important. Tura la distance-agi-nni, parce que ur yeḥq ara zik lexbar. Zik ttruḥun s iserdan, akken bac ad tleḥqeḍ. Après, s ṭumubil. Tura d les avions, tura dɣa yella l'internet. Din din ad teẓreḍ acu i yeḍran. Din din ad temcawareḍ yak d yimdanen yellan di tmurt yak d tmurt, ad temcawareḍ. Yeɛni, la distance-agi-nni, ilaq ad neḥbes nekni s Leqbayel, ad neqqar kan, atan Lḥusin Ayt Ḥmed di Lausanne, atan Ferḥat di Paris, atan Ferḥat, il est informé, ayen iḍerrun à la seconde près, presque à la seconde, pour ne pas dire à la minute. Leqdic ineɣlafen deg unabaḍ uɛḍil, d amek i tettnejmaɛem abrid i ddurt, amek i txeddmem leqdic-nwen, quels sont les rapports i txeddmem, tesɛum des perspectives, ahat bac ad ẓren imdanen amek i ileḥḥu? Deg unabaḍ? Deg unabaḍ, nettmeẓray tikwal sin iberdan i waggur, bac akka, justement, ad nkemmel ccɣel-nni-nneɣ régulièrement. Ad nxeddem, nettnejmaɛ, ncawar, kul yiwen s les rapports-nni-ines, anda tessawḍeḍ, tamuɣli-nni-inek, amek ara k-id-nɛawen, amek ara nexdem les commissions interministérielles. D ayen igerrzen aṭas. Yerna, acu ara k-d-iniɣ, tura anabaḍ-agi-nni llan kul yiwen am ara k-d-yini, c'est pas d'une façon démocratique, tihin niɣ tihin. Mais je pense, amek ara yeg leɛnaya-k ad tseddut, ad txedmet f izerfan n uɣref aqbayli, ma yella ulac anabaḍ akka yecban wagini. Ma yella tura d amdan, ma d la question n umdan, imdanen ttruḥun xelfen dwiṭ, Kamal Agmi. Mais ma deg ddehn-nneɣ, ad nesben iman-nneɣ gar lejnas nniḍen, nekk i cfiɣ yiwen ubrid, mlaleɣ d Lwennas. 94, akkenni. 94, ih. Il y avait un gala akkenni, mi ifuk le gala, llan kra les artistes akkenni, ruḥeɣ Lwennas, nniɣ-as a Lwennas, a gma, hedreɣ akka yak d Lwennas, parce que mi ẓriɣ l'atmosphère-nni zdaxel la salle, le climat-nni électrique yellan, vraiment, d leɛjeb argaz-agi-nni, amek le contact yellan yak d lɛibad iruḥen akkenni ad ẓren le gala-nni-ines. J'étais vraiment impressionné. Nniɣ-as a Lwennas, nniɣ-as tura nekkni aql-aɣ nettmeslay, aql-aɣ la nhedder, aɣref aqbayli, izerfan n uɣref aqbayli. Nniɣ-as, cukkteɣ a Lwennas a gma, ma ur nesɛi ara drapeau-nni-nneɣ, ma ur nesɛi ara aqerru, ma ur d-nesbra iman-nneɣ gar lejnas, akka d lǧens, ur ḥliɣ ara nessaweḍ kra. Dɣa yefka-yi-d afus-is, il m'a serré la main, yenna-yi-d ih a gma, yenna-yi-d d win i d abrid. Yenna-yi-d ulac yak ccek deg-s. Yenna-yi-d ma anda-ten irgazen ara ɣ-yessawḍen ɣer da? Yenna-yi-d fiḥel yeɛni ma ikeṭṭer yiwen ameslay yak. Alors, ad d-nawi awal daɣen atik, xas ulamma newwi-d awal ɣef Lwennas Meɛtub, fell-as yeɛfu yerḥem, netta d win i yessutren abeɛda ɣef le système fédéral di tmurt n Lezzayer. Xas ulamma daɣen atik ma d-nawi awal ɣef timanit, ma d agella di yal tamnaḍt ad tesɛu timanit, ad tuɣal direct si système fédéral, il y a pas vraiment une grande différence. Alors, ad nuɣal ɣer usteqsi. Mais d acu kan, a Kamal, semmeḥ-iyi kan. Naɛam. D ṣṣeḥ awal-agi-nni f Lwennas, ad as-yeɛfu Rebbi. D acu kan, le dernier album-ines, c'était une chanson, un album rupture aussi. Iban belli yessutur ayen nniḍen. Iban belli c'est plus peut-être akka une autonomie qu'un système fédéral. Parce qu'un système fédéral, ilaq i lkil Lezzayer ad qeblen ad sɛun un système fédéral. Ih, d wagini, tura ma wicqa, wicqa, ma yella tura, Kamal, teqqareḍ-as, neqqar-as tugdut, qqaren-aɣ presque ala Leqbayel kan i smanifestin akka deg Lezzayer, akken ixdem Saɛid Saɛdi, akked le RCD, les Algérois nni ssefrijen kan. Niɣ d Lḥusin Ayt Ḥmed, ma ad yexdem, ma ad ffɣen akka ɣef Leqbayel kan i ttruḥun. Donc, le système-agi-nni, décentralisation, régionalisation, ur ḥelliɣ ara s tinit i uɛennabi neɣ uwehrani, ad nexdem akka, ad d-yini ih. Parce que netta ur iḥuss ara, il est bien dans son élément, yeqqar taɛrabt, lḥukuma-agi-nni yeẓran belli sɛan idrimen, c'est une question de temps, hein, après ad seggmen lecɣal. Mais ihi nekkni ur nezmir ara, déjà la démocratie ugin ad ddun yid-neɣ, ad nini décentralisation, la régionalisation, ur ḥelliɣ ara ad ddun yid-neɣ. Mais ma nehder f manneɣ, ma nehder f manneɣ, nenna nebɣa timanit i tmurt n Yiqbayliyen, ur yezmir ara ad d-ikker yiwen ad k-d-yini acuɣer i txedmemt akka-gini, acuɣer yessutur annect-a. Yerna cfiɣ-d yiwet n temsalt akken n Dda Muḥend Aɛrab, yiwen ubrid tella yexdem yiwet la conférence dagi di Paris, anda tekker-d waqila akken yiwet n tmeṭṭut, tenna-yas: "A Dda Muḥ, teqqareḍ-d Imaziɣen, Leqbayel-agi-nni, ih, d acu kan, aṭas n yimdanen i ɣ-d-iqqaren, mais Dda Muḥ-agi-nni, wallah, il est raciste." Yekker Dda Muḥ, yenna-yas: "A yelli," yenna-yas, "ulac ass deg acu i m-d-nniɣ, neɣ deg acu i uriɣ, neɣ m-kerheɣ Aɛrab, neɣ m-ḥemmel iman-im." Tura nekkni ma neqqar-d nebɣa iman-nneɣ, ad d-kkren wid ad k-d-inin acuɣer d kenwi d les racistes? Acu ara d-tiniḍ? Ad nkemmel kan ad nessutur. Ma yesteqsi kan walbeɛḍ, zad akken di temnaḍt n tmurt n Leqbayel, llan ikabaren sɛan aẓar, rsan aṭas dinna, am ukabar n FFS, ukabar n RCD. Ɛla ḥsab-nwen, d acu n wassaɣen i yellan gar-awen akked ikabaren-agi? Yettili-d wawal, neɣ d acerrig mazal ar tura? Tura, Kamal a gma, kul yiwen tamuɣli-nni-ines, la FFS, la RCD, c'est des partis nationalistes. C'est des partis ur teffren ara, c'est des partis nationalistes, ttnaɣen f Lezzayer d takmalit. Lḥusin neɣ d Saɛid bɣan ad uɣalen d iselwayen n tmurt n Lezzayer, nekkni ur numin ara s wannect-a. Yerna ikna Rebbi Leqbayel akken ma llan ẓran belli ur leḥqen ara wannect-a. U ma ur telḥiqeḍ ara ad teṭṭfeḍ les rênes n tmurt, amek ara txedmeḍ la régionalisation, amek ara txedmeḍ la décentralisation? Ur tezmireḍ ara. Non, en quelque sorte, politiquement parlant, la régionalisation, la décentralisation, le système fédéral, l'autonomie des régions, il y a toujours des points communs di temsalin-agi, hein. Oui, ad ten-iɛin Rebbi. Ad kemmlen, ma wwin-tt-id dɣa d ayen ilhan. Ah non, ɣef wacu i k-qqareɣ, est-ce que tikwal tettili-d akkagi wawal, ad yemseqerdec n wawal, d acu d i ilaqen? Kunwi tettwalim tamsalt akka, wagi yettwali akka, wagi yettwali akka, maca ad yili un débat contradictoire gar-awen, ɣef kra n temsal i icudden tamnaḍt. Ih, nezmer ad nini, à partir du moment où ikabaren-agi-ni steɛṛfen belli yella uɣref aqbayli, le reste yeshel. Après, yiwen, nekkni ad nebdu nebɣa timanit n uhun, qqaren ad nut seg national, ma nemsefham belli nteddu ɣer tlelli uɣref aqbayli, rrbeḥ a tafat. Rrbeḥ a tafat. Alors, tagi nseqsi walbeɛḍ, d acu i d asenfar neɣ les projets, ɣef wayen i tqeddcem deg wahil-nwen? Xas ulamma tessufɣem-d takarḍiwt, le carte d'identité, niqal yuzzel wawal di ɣef ssenǧaq, ur ẓriɣ acu tettheggim akk daɣen. Takarḍit tanekkit taqbaylit, ha-tt-an. Ẓriɣ s la caméra-agi-ni. Ha-tt-an, ha. Tagi tujed. Win yebɣan ad tt-idemandi, ad tt-idemandi. Yeshel ad iruḥ ɣer l'internet. Ilaq-as kan ad iɛemmer un formulaire. yiwen justificatif n lexlaṣ-nni n trisiti neɣ n waman, snat les photos, yiwen l'extrait de naissance avec filiation, yak une copie d'identité en cours de validité, d 30 les euros, 30 euros, neɣ 10, ma yella uqcic akka yesɛa ddaw 16 n sna, 10 les euros. Asenfar nniḍen, ilaq-aɣ senjaq. Ad nẓer amek, senjaq-agi-nni tura yellan n Imaziɣen. Ahat ur nesɛi ara le droit, aẓref akka t-id-nawi, ad nini nnineɣ, on l'impose, mais nezmer ad s-nernu kra, ad nessin akken i distinctif, anda ad d-inin Leqbayel, voilà, nekkni d Imaziɣen, d Leqbayel, deg la communauté-agi-nni amaziɣ, ha-t-an senjaq-nni-nneɣ. Deg waras. Mais annect-agi-nni, semmeḥ-iyi Kamal, ad d-ilaḥeq, ad d-yas, akken i nexdem i tkertit-agi-nni, ad votin imdanen, ad d-suffɣen yiwen i sen-iɛejben, après, on va l'adopter. Alors, d lǧiha nniḍen, ẓriɣ akken kečč i yellan d aqerru ɣef yiwen le site d'information, Tamurt point info. Info. Le site-agi-inek, c'est un site anida tettawiḍ-d isallen ɣef wayen i iḍerrun aṭas di tmurt, tsemmeḍ-as Tamurt, neɣ c'est un site anida yestrati aṭas des informations neɣ des dossiers, ama d ayen i iḍerrun di ddunit s umata? Tamurt Info yella-d uqbel ad yili unabaḍ Adil Aqbayli. S rebɛa tutlayin. S teqbaylit, s tefransist, s tneglizit, s talmanit. U isallen yellan seg-s ɛnan tamurt n Leqbayel à 70%. Ayen nniḍen, neqqar-d acu iḍerrun di Marikan, di Lalman, di la Suisse, yerna bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, yeɛni, teẓreḍ, nebda kan nesɛa 2000, 3000, aql-aɣ 10000 yemdanen i t-iqqaren yal ass. U annect-agi d ayen yessefraḥen, u à côté n Tamurt Info, tella daɣen radio Tamurt akken i d-nniɣ, anda llan warrac daɣen iqeddcen, xeddmen les directs seg tmurt, la manifestation n la RCD. Elle était en direct seg le début alammi d la fin sur Radio Tamurt. Aẓret, yeɛni, avec des moyens zéro, ulac. Mais il y avait les députés n la RCD, meslayen-d, hedren-d acu i ten-iqerḥen, atan, c'était en direct, atan yeffeɣ-d upulisi, atan xedmen-aɣ akka, rran-aɣ akka, c'était... Ma d-uɣaleɣ tura alamma d anabaḍ, ad k-d-iseqsi daɣen atik walbeɛḍ, tikwal yettazzal akkagi wawal, imi tura ɛla ḥsab-nwen, la stratégie-nwen ad tbeddel, le fait que tewwiḍ zgelli awal d akken d yiwen d aɛeggal gar n twacult i iɛerḍen ahat ad ixdem un complot i Ferḥat, Mass Ferḥat Mhenni, ad ak-yini walbeɛḍ ahat zdat. Tura tbeddel akk tmuɣli di leqdic-nwen, kečč i yettmeslayen, i yellan d aneɣlaf, i yessuden ɣer talwit, la forme d'organisation, la communication, l'entourage, kulci ad ibeddel ɣur-wen? Ad ibeddel, ilaq ad ibeddel. Yak, teẓriḍ, inabaḍen n ddunit yak ttbeddilen, il y a des remaniements, c'est une preuve aussi qu'on est en bonne santé. Donc, annect-agi-nni, ẓriɣ, remaniement, donc, il y a des ministres ara iruḥen ad d-ikecmen wiyaḍ, neɣ amek? Oui, bien sûr, forcément, ça c'est tout à fait normal. Yerna tura ilaq ad nbeddel daɣen nekkni, ilaq ad nḥader cwiṭ. Alors, ma fehmeɣ deg imeslayen-inek, d akken wagini, c'est un ministre. Non, mačči d aministre wagini. Mais, yeɛni, tura, puisqu'on est obligé d'adapter notre stratégie, lḥala-gini tamaynut. Donc, forcément, il y aura un remaniement, oui. Obligé. Voilà. Le remaniement-agini, c'est propre à tous les gouvernements n ddunit. Mass Yazid Ɛabid, ẓriɣ ma tella lḥaǧa nniḍen tebɣiḍ ad d-temmeslayeḍ fell-as, atan usawaḍ ɣur-k. Acu ara k-d-iniɣ, Kamal, bɣiɣ ad sellmeɣ aṭas f imeɣnasen-agi-nni n tlelli uɣref aqbayli. Voilà, k-iniɣ tanemmirt tameqqrant, Mass Yazid Ɛabid. Tanemmirt a Kamal, tanemmirt. Voilà. Akka newwi-d awal Mass Yazid Ɛabid, d aneɣlaf n taywalt akked izerfan n wumdan d teɣdemt deg unabaḍ uɛdil, f uqerruy-is Mass Ferḥat Mhenni. Tanemmirt tameqqrant i kunemti akked kunwi d-iddan yid-neɣ, ssarameɣ d akken ad ifessas fell-awen, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen.